Fakta menarik kucing yang jarang kamu tahu. Kucing bukan sekadar hewan peliharaan, mereka penuh keajaiban. Tahukah kamu, kucing mengeong hanya untuk manusia? Yap, suara khas ini adalah cara mereka berkomunikasi dengan kita. Menariknya, mereka juga memiliki sekitar 100 jenis suara untuk menunjukkan perasaan mereka. Pernah lihat kucing bergerak-gerak saat tidur? Itu tanda mereka sedang bermimpi. Sama seperti manusia, kucing memasuki fase tidur REM. Dalam fase ini, mereka mungkin bertemu, tikus atau mengejar bola mainan dalam imajinasi mereka. Kucing adalah atlet ulung. Mereka bisa melompat hingga 6 kali tinggi badan mereka.